Bengicela ukubuza umkhulu ngonyama lapha. Yebo. Ulalele ukhona. Isayini yokucaba kakhulu amanzi amaningi. Ungaba bonisa ukuthi ngaba nenhliziyo. Awuzwakali kahle kahle. Khuluma buza futhi baba. Yeah. Ngaba isayini ukuthi ngaba nenhliziyo ngoba amanzi amaningi ngiyawasaba kakhulu. Ngicela ukuwaphupha nje ngiyawasaba straight. Ya amanzi nje ngoba ukuphupha amanzi kuba isani yabantu abadala ngoba isani yamadlozi leyo. Yeah. Lapho khehla edlozini ukuthi unalo ke kufuna ukuthi ngathi mina nje thola umuntu obonayo noma ozokubonela ukuthi manje abone ukuthi idlozi unalo yini wena ungaveli wenza into noma ongenasiqiniseko sayo lapho ngabe edlozini kuyafuna ukuthi ube nesiqiniseko. Ihlamalethe makhayithu kiyo real bokhantate. Baba Ngonyama siyabonga uNkulunkulu alibusise. Hey, doctor, umbulalile man. 45 minutes yonke. No patai, topic haya. Yeah. Siyabonga. Phela ninjani? Ngiyaphila. Bengicela ukubuza umkhulu ngonyama lapha. Yebo. Ulalele ukhona. Isayini yokucaba kakhulu amanzi amaningi. Ungaba bonisa ukuthi ngaba nenhliziyo. Awuzwakali kahle kahle. Khuluma buza futhi baba. Azama khona izinto zingenzeki ngoba wabalekela ubizwa lombizile ukuthi manje kumele alimukele. Ke tseo magaetso wa dupla dikgantseno dintsi di tlhamaletse bile di go bontsha sentle gore ke eng se leng gore o tla sela tlhoko se leng tso gore wena o se dire jaaka o le mo Afrika ngwana a Tharentshu ngwana mmala a sebilo ke ntse gore ga jana o se dire mme bile o tla itse go le gontsi mogaetso gore go tla jang gore e be re mo nako e re selang mo go yona yalo le be re bona batho jalo e le gore ga ba tlhole ba tlhaloganya gore sentlentle ba pele kgotsa ba morago ke yona ntlha eo mogaetso e leng gore re ntse bona jalo batho ba le bantsi jalo ba ntse e ba sokodisa jalo ba bangwe jaaka re bua jalo re ntse re bona mogaetso ba sa itse gore sentlentle gate go diragalang mme ke yona ntlha e ntseng re bona jalo e ntse e bonagala jalo mo nakong e re tshelang jalo mo go yona mme mogaetso re bona jalo batho ba le bantsi go na le tseng gore ga jana ga ba di le tlhoko tse di amanang jalo le go tswelela pele jalo ga setso se ka tswela jang batho mosola baba mkhulu Ngonyama ugogo Mashona Yeah. uthole ukuthi ubumuntu osiza abantu asebenza ngesinto Mashona le sipho le khona le uzoyinikeza kwabantwana bakhe ozoyinikeza abazukulwane Ugogo isipho sakho sidlulisela kubazukulu. oh Yeah. akashela